znači... Znači, ide boca po boca, skupi se tu dobra lova. I ja već imam jednog tipa koji mi to dila dalje. Ti to sve sam. Niko ti nije ni pomogao, sve sam. Pa ne ja sam, šta misliš da nisam sposoban za to, znaš? Jospe, ne vjerujem ti ni riječi. Ko je s tobom u tome? O, Ljubo, daj, molim te. Dobro. Onda ćemo zvat Gospić. Dobro, čekaj, poklop slušalicu, molim te. Hoćemo ovako cijelu noć igrat poklapanja slušalce. Ljubo, znamo se od rođenja. Ti si mi ko brat kojeg nisam imao. Molim te, ako nekog trebaš hapsit, haps mene. Druge pust na miru. Ko su ti drugi? Nitko. Dobro, svi. Koji svi? Svi. Svi. Dijana, Snježa, Damir. Čak se i Kati pridružila. Pa ja ne mogu vjerovati. Ali nismo ništa sebi uzeli. Sve za selo. Nismo ni lipe uzeli. Pa šta mene niste zvali ako ste svi u tome? Ljubo, ti si policajac. Pa jesam, ali vi ste mi ekipa. Ali, Ljubo, ti si policajac, pa ne možeš to raditi. Pa jes rekao da je zbog sela. Jesam, ali... Onda? Da, dobrodošao. Pa još bolje vas našlo!